Lukan ad teẓreḍ. Di 8 yebrir neɣ abril n 1945, Sliman akked Waɛli menɛen si lxedma n tmara neɣ le travail forcé di Lalman. Di 18 yebrir neɣ abril, Sliman akked Waɛli ṭṭfen akamyun, uɣalen ar Lpari. Dinna, d tagnit n lferḥ. Ddewla n Fransa testeṛḥeb s yimeḥbas n lxedma i d-yuɣalen si Lalman. D tameɣra n ṣṣeḥ. Ṣerwan-asen lerzaq, ama d ccrab, ama d lqut, ama d iceṭṭiḍen, ama d idrimen. Sin ɣer-s, Waɛli iruḥ ar temdint n Liège di Belgique i wakken ad yexdem deg yiwet tḥanut tameqqrant umi qqaren Le Grand Bazar. Yexdem 16 wagguren d atrisyan dinna. Umbeɛd yuɣal ar tmurt n Lezzayer. Ma d Sliman, yekra lqahwa di Lpari akked yiwen uqbayli umi qqaren Aɛrab n Ḥmimi. Seg wass n letnayen ar lǧemɛa, ixeddem d aqahwaǧi. Ma deg wass n ssebt akked lḥedd, Sliman Ɛazem yettɣini di leqhawi di Lpari. Yiwwas, yekker ssaɛd-is. Mi yella yettɣini deg yiwet lqahwa deg ubrid n Grenelle, yiwen urgaz umi qqaren Muḥemmed Alkamal yeldi-d tawwurt, yekcem ar lqahwa. Yekcem-d kan akka, d lmektub i t-iceggɛen ar dinna. Di zzman-nni, Muḥemmed Alkamal d acennay azzayri ameqqran. Yettwassen mliḥ. Yettɣenni zdat ilulufen deg ibarazen neɣ des concerts. Muḥemmed yeqqim, a s-ismeḥsis i Sliman Ɛazem. Teɛǧeb-it lmuziga-ines. Mi yekfa tizlit-is, Muḥemmed iqerreb ar Sliman, yefka-yas lkarṭa-ines. Sliman iṭṭef-it ltrak imi yella zdat Muḥemmed Alkamal. Ttergigin ifassen-is si leḥya, degmi ur yezmir ara ad ikemmel ad ilɛeb tagiṭart-is. Iqqur si tugdi. Muḥemmed iwala belli Sliman isetḥa ad iɣenni zdat-s. Ihi yenna-yas i Sliman: "Aql-i ad ruḥeɣ, ihi rwaḥ ar ɣur-i azekka." Azekka-nni, Sliman iruḥ s axxam n Muḥemmed Alkamal. Muḥemmed yenna-yas i Sliman: "Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad xedmeɣ tuzzya tanẓawant neɣ s tefransist une tournée musicale. Lameɛna, lɣaci di tbeddi neɣ l'audience zgan ssuturen-iyi s ccna s teqbaylit. D acu kan, ur ssineɣ ara taqbaylit. Ihi ma tebɣiḍ ad tedduḍ yid-i." Sliman Ɛazem yeqbel. Kul mi ara iɣenni Muḥemmed Alkamal, Sliman Ɛazem yettali ɣer usayes neɣ la scène, yettɣenni snat ar tlata tezlatin. Imir-nni, Sliman mazal ur yettaru ara tizlatin-is. Yettɛawad kan tuɣac n wiyaḍ. Muḥemmed Alkamal akked Sliman cnan di rebɛa teɣmar n Fransa, ama d Lpari, ama d Marseille, ama d Lyon. Di lweqt-nni, Sliman yeḥfeḍ aṭas ar Muḥemmed. Ayen akk ixeddem Muḥemmed, Sliman yettmuqul, yetteḥfaḍ ɣur-s. Yettfiqi i kullec. Yiwet tikkelt, Muḥemmed Alkamal yefka tasetna neɣ un refrain i Sliman akked sin icennayen nniḍen i d-yusan yid-s i wakken ad tt-ḥefḍen. Sin icennayen-agi sṭerḍiqen taɛrabt, ma d Sliman, taɛrabt-is cwiya kan. Lameɛna, mi d-yuɣal ɣur-sen Muḥemmed, ḥaca Sliman i tt-iḥefḍen, xas akken ur ihedder ara taɛrabt akken ilaq. Yerna yecna-tt mebla aɣdebbu, neɣ l'accent. Ihi Muḥemmed yenna-yas i Sliman: "Keččini, iban yiwwas ad tuɣaleḍ d acennay ameqqran." Sliman ikemmel leɣna akked Muḥemmed, umbeɛd msefraqen. Yebda yettaru isefra. Yeḥfeḍ kullec ar Muḥemmed. Muḥemmed Alkamal d amɛiwen ameqqran n Sliman. Iɛawen-it mliḥ i wakken ad yimɣur deg wannar n ccna. Ciṭuḥ ciṭuḥ ad ttembaɛaden, uɣalen ur ttemlilin ara aṭas. Akka cwiya, Muḥemmed ur iɛeṭṭel ara yewweḍ leɛfu Rebbi. Tajmilt-is d tameqqrant. Lukan mačči d netta, ahat Sliman ur yettuɣal ara d acennay ameqqran. Sliman Ɛazem iḥemmel daɣen amezgun neɣ le théâtre. Gar useggas n 1945 akked useggas n 1946, yura xersum snat tceqqufin n umezgun, neɣ des pièces de théâtre. Sliman Ɛazem yekra taxxamt deg yiwen usensu neɣ un hôtel di temdint n Marseille. Yiwwas, kan akka, Fernandel yensa di texxamt i yellan d tama n texxamt-ines. Fernandel d asegbar neɣ un acteur afransis mechuren mliḥ di tmurt n Fransa. Yusa-d ar Marseille i wakken ad yurar deg yiwen usaru neɣ un film. Ihi Sliman Ɛazem isuter-as i temɛellemt n usensu ma yella izmer ad t-iẓer. Fernandel yeqbel. Yiwi-t-id ar texxamt-is, qeṣṣren azal n nnefṣ n ssaɛa. Sliman Ɛazem yenna-yas: "A Fernandel, ttqadareɣ-k mliḥ, ḥemmleɣ isura neɣ les films-inek ayendin. Nekkini d acennay amecṭuḥ. Melmi kan i bdiɣ ccna. Ttxil-k, ini-d amek ara xedmeɣ i wakken ad uɣaleɣ d afennan ameqqran." Fernandel yerra-yas: "Ṣber, ṣber, ṣber. D ṣṣber ara k-yawin ar tqacuct. Ma tebɣiḍ ad tawḍeḍ ar lmerɣub-ik, ilaq ad tesseɣreḍ aqerruy-ik. Ur s-teqqareḍ ara ur ssineɣ ara neɣ ur zmireɣ ara. Cwiya cwiya, ad tafeḍ iman-ik sima tetteḥriceḍ. Akken qqaren, ulac win i d-yekkren yessen. Ma yella tḥemmleḍ lḥaǧa, ilaq ad tbeggseḍ ɣef iman-ik. Leɛtab issuffuɣ ar tafat. Nekkini, d abrid f aydeg d-heddreɣ i ḍefreɣ. D ayagi i yi-ssawḍen ar tqacuct akken tettwaliḍ. D awezɣi uyseɣ." Sliman yexdem akken i s-d-yenna Fernandel. Ineɛtab mliḥ. Deg ubrid i yeṭṭef, llant tiswiɛin iseqraḥen akked tiswiɛin isefraḥen. Di taggara, yewweḍ ar lmerɣub-is. Yuɣal d acennay mechuren. Akken yettwali, bac akken ad d-tufrareḍ deg wannar n lfen, laqent-ak snat leḥwayeǧ: leqfaza akked ssira lɛali. Ma yella tẓewreḍ, yerna tḍefreḍ ssira yelhan, ad tawḍeḍ ar lebɣi-k mebla ccek. Lukan ad teẓreḍ.